¿Qué tal mi gente de YouTube? Buenos días, buenas noches, buenas tardes mi raza, ¿cómo andamos? ¿Todo bien o qué? Pues nada mi gente, a raíz de los videos que he hecho con las Electro Boys y con las LED System que todavía tengo ya metidas en la trailer, la gente me ha preguntado que cuáles bocinas me gustan más, que si cuál se oye más fuerte, que si las Electro Boys tienen buenos bajos, que si las LED se escuchan clarito. Les voy a decir que me gustan las dos. Para mí las dos son muy buenas. Obviamente no las voy a comparar porque pues las Electro Boys por alguna razón cuestan el doble que aquellas. Con una de estas te compras dos LEDs, facilito. Así que pues es imposible compararlas, pero la verdad pues a mí yo no me puedo quejar de ninguna de las dos bocinas porque las dos bocinas trabajan muy bien. Es que también depende para la que lo vayas a necesitar. En mi caso, pues yo las LED System las ocupo siempre, pues si cuando es un evento más pequeño, más familiar, que no se ocupa tanto power, pues me llevo aquellas. Y cuando se ocupa un poquito más de power, que va a ser como la intemperie o en un rancho, o yo sé que va a haber más gente, pues me llevo las Electro Boys. Y no porque las LED System no saquen el jale, simplemente porque lo que soy yo, a mí no me gusta forzar mi equipo, porque la verdad pues es una lana, como yo les he dicho todo el tiempo. Yo voy comenzando en esto y como para que se me chingue el equipo así nomás de un rato para otro, nomás por estarlas forzando, dándoles de más, que están diseñadas para eso, pero pues si no hay la necesidad, pues yo tampoco veo la necesidad de subirles el máximo, ¿sí me entiendes? Y pues es por eso que yo tengo las Electro Boys y tengo aquellas. Pero como la gente me lo ha estado pidiendo, me ha estado preguntando que qué tal si oyen, que si suenan bonito o no, pues para que no se queden con la duda, ahorita se los voy a poner. Ahorita las voy a conectar allá en mi patio trasero. Está algo grande y si las voy a conectar a la intemperie. Así para que ustedes mismos saquen sus propias conclusiones y las escuchen, que a ver qué tal se escuchan. Voy a hacer dos videos. Una con las Electro Boys que ya tengo aquí, las otras todavía las tengo ya metidas. Y de hecho voy a grabar también la conexión, por si hay gente que le interese ver cómo las conecto de una mixer. Nomás voy a hacer la mixer, las dos bocinas y mi iPad. Así que pues nada, espero que les guste el video. Ya saben mi gente, si les gusta pues denme un like, síganme para más contenido. Y ahorita voy a mover todo para allá para atrás. Y ya cuando esté listo pues empezamos a grabar de nuevo, ¿sale? Ánimo. Bueno mi gente, por aquí ya tengo listo la mixer, mi iPad, los cables XLR, y por acá a este lado tengo las EKX ya listas. Ahorita las voy a conectar y tengo este espacio aquí en la yarda de atrás. No está muy grande, pero ahora sí le van a poder escuchar mejor. Vamos a empezar con la conexión de volada, porque todo está haciendo calor. Está esperando que se quitara el calor, pero no se quita, man. So hot. Pero bueno, es parte del show. Ánimo. Ok, vamos a conectar primero el canal al canal derecho. Ahí está. Vamos a correr el cable hasta la bocina derecha. Vamos a conectarlo al canal número... Bueno, no dice canal, pero es el de arriba. Viene siendo el número 1. There you go. Vamos por el otro. Ok, este va a ser el canal izquierdo. Left. Ok, caray, este no es. Ok, este va a ser el canal. El que va a ir al canal izquierdo. Left. There you go. Ahora vámonos para allá. Ok, igualmente va al canal número 1, en el de arriba. Ahí va. Eso. Ahí quedó. Y ya está conectadas. Ahora sí vamos a... Ya también tienen luz. Vamos a prender primero la mixer. Ahí está. Ahora vamos a prender las bocinas. Ah, caray. Estaba acá. Ya está. Ahora sí. ¿No? Oh, ya.
Ahí está, ya prendieron. Esta otra. Ahí está. Aquí no quieren. Vamos a trabajar en 0. Esto lo vamos a ver, bueno, sí, la vamos a poner una vez en 0, que al cabo no pasa nada. 0 y este todavía no le va a poner volumen hasta que ya estemos listos. Este igual. 0 y le bajamos todo el volumen. Vamos a ver cómo están. Están en modo música y locación tripo. Ok. Ahí está, mira. Modo música y locación el tripo, que es este que está aquí. Así que double check. No vaya a ser. Ok, listo. Ahora sí vamos a ponerle música despacio porque aquí no sé cómo se pongan los vecinos. Terroñas. Vamos a utilizar un canal de la mixer. El 5 y 6. Aquí está. Lo muteo por lo pronto. Ok, vamos a ponerle música. A ver cómo suena. Vamos a poner una de estos vatos. Está chido. Vamos a subirle todo el iPad. Aquí está. Y vamos a ir a empezar a darle volumen a aquí el main. Vamos a poner a la mitad. Aquí. Este no dice 0, pero dice U, que viene siendo 0. 5 y 6. Totalmente en flat. No le vamos a poner nada. Si ven, flat. El paneo está a la mitad. Lo desmuteamos y lo vamos a poner también a la mitad. Ah, caray, ¿y por qué está jalando nomás una? Vamos aquí, es el problema. Si ven, no está bien metido. Bien. Ahí está, ya está calando las dos canales, izquierdo y derecho. Ahora vamos para allá a darle volumen a las bocinas. Llegó la hora de la verdad, raza. Las voy a poner en line nada más. Ahí. Ay, cara, este no es ese. No les voy a subir mucho porque no queremos broncas con los vecinos, ¿va? Más para que las escuchen cómo suenan. El line. Le vamos a ir subiendo de a poco para ir calando los neighbors, a ver cómo se portan. Quiero saber si hay alguien más en tu vida o simplemente entregar lo mejor de mi vida contigo.
Bueno, mi raza, pues hasta aquí quedó el video. Espero que les haya gustado. Más que nada que ojalá les haya servido de algo. Espero que se hayan puesto audífonos para que escucharan bien exactamente cómo se escucha el audio de la CKX de Electro Voice. Y es que la verdad se escuchan súper bien. Y pues ya saben, mi gente, pues ahí estamos. Como pudieron ver, no la subimos ni a la mitad, o sea, le faltaba bastante volumen, pero como es primera vez que las pongo aquí atrás, no queremos problemas con los vecinos, ¿verdad? Y así para que nos siga sirviendo para videos más futuros aquí atrás y los vecinos no lo hagan de todos, ¿verdad? Así que pues nada, mi raza, cuídense, los veo en el siguiente video. Ya saben, si les gustó el contenido, pues regálenme un like, suscríbanse a mi canal para poder seguir subiendo más contenido. Saludos y nos vemos en la próxima, raza. ¡Ánimo! Chao.